dangkhidangnangnung. Apüm michah korü kang Tsingrang. Anyüzehlang alonglüm bekhyah za shulüm nü khyang du anengse kwa dichi amüla jüre. Nyümong ayung nünü ihrü khütang tro khümcho langnü roba. Adesü thali nü mübünung nü yu nyichonung lang khang du jüko. Limih shutsanü changdanung ko nyinung khüdubinü phamüling tunüo nü amnü yu aso. Nü Khrista nü ihrü lasih king khang du jang, nangkhi khang du jang, ako nü chahnü amüwanung amüla ngunung. O Tsingrang, hiba shibülung, adikehlanü achangchi. Nü khehla piyocho sürü ching dangkhidangnangre, nü lümcho roh-i du thsa. Amen. Hiba nyüzehlang, Abüdongba Jisu Khrista mübünung shulüm. Khütoi amüsaba kuyangnü roko. Khütoi mürochenge palu kula, alicha müdüm babala, Tsingrangba yu khüdu nyinung shulüm. Longpi künyangnü yingyaro, nührü apüm yang Khrista la amüi salam hirore. Bekhyah za shulüm, ihsa lümdrümba Tsingrangba khyang du anengse amüla jünung. Hiba nyüzehlang, ahi azengtacho lanü, Bible khüdu khinü, Tsingrangba yu khüdu thalinü, nyichonung mükapnung. Ezekiel akhi 47 arüh 12 tsü ihsa apüm nengla hiroh-i khinung. Ezekiel chapter 47, verse 12. Tsingrangba yunü hiroh-i yo lile. Yongkhi pekhüm anyüdinglang tsü atsunung chikhinung singdong lüpcho linung. Arüh awa tsü khodesü mümükunung, ko arüh chah singsi tsü müsikanung. Cho mükhu arüh chahnü singsi asi sinung. Tunüo arüh tsü amübükuh lanü pochehba kinü khare. Singdongti tsünü atsunung jünung ko arüh awa tsü nyitsarü kyangnung la bichinung. Abüdongba yu arangcheh yuchirüti abinü la müwajüng. Hiba Ezekiel akhi 47 hi khode ihsanü arüh asang lanü khichowünungnang Tsingrangbarü yongkhi nengdang khütang tsitsa hila thrah lile. Ezekiel müngucheh la Abüdongba Tsingrangbanü tu khüroh-i chotacho. Ako Abüdongba Tsingrangbanü amüi tsurü alachah yudsirüti nengdang tu khüta tsatsa atsa khangthu yoba jüro. Ako yudsirüti künyang longpinü khüta liwünung hi nengdang khütang tsitsa thrah lile. Ihsanü khode Ezekiel akhi 47 arüh asang lanü 12 tashi la khithing würünang. Hila yongkhi amüla khüdu amübükuh lanü pocho jüroba la tsü nyüh khüdunü Ezekiel nü wüpü abi hütsüla nü yochacho ko khehüp 1000 müipi Ezekiel tsehnungba tsü amülichi baba la nü yochachoba ihsanü khütang tsitsa ngure. Akünyang amüla, alongpi amüla, Abüdongba Tsingrangbanü yudsirü akang khüdu tsehnung shulüm, nü akang ayung feet hütsütoi, 56,000 mahkhanglang, akiza amüliba tsehdu tsehngnü ko hita du müyoba jüre tange hila. Arüh asang lanü khithingde khehüp 1000 thsali, khüdubi inch asang müya tsehsohli. Khehüp 1000 thali adesü kihjüli, hütsüla feet khüdu anyüh tsehsohli. Along yüpnung ke, along phinung ke, Ezekiel hiba kihla nü tsehchoba ihsanü müdhe lile. Arüh asang tsü hiroh-i khinung, hila hita yonü lile. Nyitsarüba tsünü abi akising tongnü, nyüchürolang tsü khehüp 1000 kih chowücho ko ite hütsüla yongkhi tsü khu kehnung yocho, kih tsü ichingnü tu thsacho. Ako yo lile. Kih tsü ichingnü tashi du, chingnü tashi du thsaba, hütsü inch asang müya due. Hütsüeko, yudsirü akang, nü khyang Abüdongba Tsingrangbanü azengza nü akhudi anüla suroba khanglang. Khehüp 1000, akising 1000 yoba jüba hila akhonü tsehthing nünü ko amükohnang. Amnü asi, amnüla asi suroba, akünyang asila, müngucheh asila, nü thingkeh asila, kutsüp asila. Atsa arüh amütsa apüm lanü kohchehpü. Lümdanü phamüling apüm kohchehpü. Adela nü yutsirü. Nü Abüdongba Jisu Khrista khyüchopü hita tseh thingnü ko azarü akhudi tsehnung dikehde tseh lülocho kyonü Abüdongba Jisu Khrista-nü akhudi nü tsehnungba nengdang inch asang müyatu nü khyang kih tsü ajingba la nü kih sasa la tsehsohnung yoba jole. Hütsülanü künyang longphinü kih asohmarü tsü kih sasa la atbachi la nü tsehnü wünung mütseh mahnung. Abüdongba-nü khehüp hajar khüdu yoba jüba, kihza yoba jüba, hütsü müchida shi, künyang longphinü, Abüdongba rü akihza tsü, ihsanü müküpnü, inch asang müyatue, hila tsehnungba tsü, jingta toi tu tsü, achehling mah, asoh mah, akünyang la, Abüdongba Jisu Khrista te nü tseh wünung, Abüdongba-nü, khütang tsitsa Bible la yo lile, Ezekiel hütsü kyo nü chehchoe. Arüh müya, ela khode ihsanü khidhingnungnang, azengtacho la hita yonü lile. Hütsüba abinü apa khehüp hajar khüdu kihcho, ko kih tsü imoko chicho. Adesü khehüp hajar khüdu kihchowücho, ko kih tsü ikirüm chi karocho, hita yonü lile. Alongyüpnung ke, ako amüwanung yusi atsa, nü anyüuba la tsehsohnung shulüm, hila arüh müya ela tsü, mükhotoi, ako yo lile, mükhotoi atüzü, feet khüdu mahkhang anyüh du thsanung hütsü, te shinge feet anyüh thsanung. Hütsüla, tsehnungba tsü, nü tela free müthsarü roh-i. Akohbe inch asang müyala tsehba hütsü roh-i la müthsanung. Adela feet khüdu anyüh atüzü, jingta toiba ta adela ale toi karochoe, ako yo lile, hütsüeko ihsanü kih dhingde, feet khüdu mahkhang khüduba atha hita du thsanung. Khode kih feet khüdu anyüh tashi thsanungnang, ihsa tsehnung tsü khü müthangchirü roh-i, khü free müthsarü roh-i, langonü tsonglirü roh-i, kih yonglang rachide tsü, nü tsü tsünü mütsehchehnung, ta hi amünü amüsanü nü rüserüba, limih shutsa amüko nguba, limih shutsa la lümthingba, apüm tsünü nü mükangtipü, adela nü tsatsanü, free thsanü, nü jangjang thangchinü tsehnung mükohba, amünü arüba la cho. Hütsü adela tütsunü, hütsü tüyongnü, hütsü tünguchinü, hütsü lang tüwünü, Abüdongba langla, müchong khüdi tsehnü. Ako Ezekiel khyang amülaba chonü, khehüp, thali, hajar khüdu, kihkeh jücho. Hütsüba khanglang Ezekiel-nü hütsüla tseh dikehde, künyang longphinü, müza mükinü, akohbe, inch asang müyala tsehba te tsünü la, ade feet khüdu anyüh la tsehnung tsü müza müki, adela Abüdongba arüseba la tseh müsuchoba, ihsanü, Ezekiel chah dikehchoba, müngucheh ngure. Limih la arüba, lüpcho lile, ta hütsüri apüm kohchehpü, shutsa la rüse, amünü la rüsenü, nü tsehnung dikehrü. Ihnü mii kih hipo kih zero konü, tsehchehrü mah-o. Ihnü mii hila tsehnungba, ako künyang longphinü, Ezekiel-nü tseh dikehcho kyo. Nü amünü la, adela khü asohuba, adesü, akohbe tenü la. Abüdongba-nü nü müwajüba tsü, adela nünü tsitsa tsuchehnung, yongchehnung. Abüdongba rü azehba tsü, nünü hila alaa nyichehnung, ako abinü inole, ko nü akang ayung, künyangnü tsehnung. Arüh müyapila, ihsanü khode khidhingrünang, thali khehüp hajar khüdu kihjücho, ako hütsüla kih tsü kirüm toi, ihsa kirüm toi thsachoe rübai. Kirüm toi ko yoba adüzü adela akohbe te tsünü la khü asohuba. Amünü la tsü alaa anyicheh-u asohuba, asohuba, atingtinguba tsehsohnungba. Nü yochoko, khode kirüm toi karochonang hitade la tsehnungba tsü te mülarü la mah yutsirü akang la. Kih tase tunü nü chinung kangrübai, kih khü tase nü fakhang ihsa hütsülang mühanung kangrübai, kih khailang würo hütsü du, hütsüla du ihsa wünung kangrübai. Amünü tasenü nü nünungba kangpehnung arüh müyapila. yoba tsü ihsanü thingde, Ezekiel tsü adela tsehnungba tsü, abi free mütsa akohbe tenü la, faith khüdu anyüh tenü la, adela asoba la abinü yochako. Asoba la khütoi, soza durünang hütsütoi abi afü tsü yingya beko. Long KG thünyange, kiyong langnü, iche mülingnü, thichehnung tsüla khütang yingyarübai, tunüo, kih tsünü, tamcheh chajürüba, yingya khüdi du thire, kiyong langla. Hütsü kyonü, khode, kihrüm toi la, Ezekiel nü yochachonang, abi afü tsüsü yingya beko. Lüpchola, mühachinungba tsü, kih tunü, no adela mühachirü tsü, kih tsü hi, ako, hütsü michah tsü, jing tsünü, chakeh müchakeh tsü, kih michah tsü, abi tsü rachi müsurü tsü, afü tsü yingya. Kang pehchoba, ihsanü khütang tsitsa Bible la ngure. Amnanü khode jingnü, nyüh khüdu linang, hütsütade. Abüdongba Jisu Khrista rü langnüba pohki, limih phamüling, limih tsüwa yoa amütsa, amünyi nguchi, apüm kohchehba, nüfü aying yau, akünyangula. Limih künyang kashi apüm pehjüba, Abüdongba Jisu Khrista te, tu phamüling müliba, künyang longphinü, Ezekiel tsü tseh müsurübai. Yudsirü akang khüdu tsü hütsü kyo khode, asoba la tsü durünang. Ala anyichehba la, ala amnanü jing. Shutsa akang thsalenge, amna akang thsalenge, lüpchola, yingya khüdi. Abüdongba te künyang longphinü, tsehchoba, ihsanü, hiba Bible la, khütang tsitsa ngure. Khode ihsanü, thali, arü münga, tsü khidingnungnang, hila, khütang tsitsa hita yonü lile. Abinü adesü khehüp 1000 ala kihcho, ko adela kih tsü sorüba, ihnü mükehchehcho, hütsü venung chah khu, kehnung la sorücho, ako yonü lile. Khode, kihrüm tenü, ala aso, khehüp 1000 kihjüba, hütsüla, tsehnungba, Ezekiel te yochonang, hütsüla, adela, kih tsünü adrongnü, mülingdi beko. Ako abi mütsehchehnung tsü, kang beko. Kih michah, venü tsehnung chah khunü, khode kih hita shikaro perünang, ihsanü hütsüla, tsehwünung tsüla, amükohnung. Kih visi sarünü hütsüla, kih michah venü, adesü akohbe tenü la, akohbe süla, adikehlang süla, atsehnü tsehnungba, yochoba Ezekiel te, tange arü münga la, khode ihsanü khidingnungnang, adela venung chah khunü, jingnü tsehnung süla, mükohbechoe, ako yonü lile. Tsingrangbarü tase michah, Tsingrangbarü kyo michah, künyangnü, longphinü, atsiba bekhyah ihsanü, nyichoro yacho kyo, müti, ninglangrü nyübong michah, künyang longphinü, mükyaba yerü chicho kyo. Hiba kih asolanü yochade, ih mülingsehnung mah ko ringnung tanungba mah, yudsirü akang. Nü adela amnala alümjing kang beko. Hütsüeko Abüdongba Jisu Khrista-nü nü hütsüba kiyonglang alila tsü jakeko tsehnungba bekhyah tsü khubeko. Abüdongba Jisu Khrista-nü limih tenü nü adela za sohrübai. Limih la jing jakeko yaba sü hiba amna amüsa. Amübükuh lanü pocho jüroba. Kih michah adela nü visohnungba. Kih michah nü tsehsohnungba. Kih michah Abüdongbarü nü khüm michah nü thangchinü tsehsohnungba. Abüdongba-nü nü khyang hiba amna asi tsü jobeko. Ako hiba amna amüsa kih nengdang. Michahcho akhi mükyüba nyü arüh khüdu ko anyüla khütang tsitsa hütsüla sü yo ngunung. Abüdongbarü kih michah tsehde khodesü atranung aringnung mühle. Lüpcho tsüta hütsülanü ngunung. Nü akohbe ajingnü tsehrü chide süla. Nü jangjang nü mütarü tsü nü kherü roh-i, palümrü roh-i, kih force tsünü. Ta adela Abüdongrü kih michah. Hütsüla künyang longphinü tsehnung tsü khüta akünyangnung ko amüwanung. Tsingrangba yunü. Yudsirüti hütsüta langnünung, yudsirüti hütsü kyonü. Lüpchola, yingyanü, akoh ngunü tsehnung, Abüdongba yu tsünü khütang tsitsa yo lile. Khode ihsanü, arüh thünye lanü, arüh thüre dashi khidingnungnang, Tsingrangba yula khütang tsitsa yo lile. Ezekiel-nü hiba kih la vinung chakhu tsehnung mükoh becho. Abüdongba rünü tasenü abi nünung chakhu limih shutsa alimih lanü abi za besohcho. Alila müjekehsoh abinü chehbecho. Ako abinü hütsü khunü wüde. Khode kibe khümtsü chirocho, khau khau lang ya khüdunü, thing thing ho ko yode, thing müthehchade, singdongnü mükangdi yarübai. Ako hütsüba singdong la, atsuba singsi khütang sirübai. Ako hiba nyitsarüba tsünü Ezekiel te, hiba kih hi, nyüchüro langnü po jürochobai, ako asikiti la po yocho. Khode asikiti, miki la tsü po yochonang, miki apüm tsü amütsing, amüsingnü mülijüre, ako yo lile. Nü anüla anyübiu suroba, Abüdongba Jisu Khrista jingte tsürüchide. Nü khunü, amünyi limih apüm tsü mülibejünung. Nü alila mütseba adela Abüdongba nü tsünü amilangnü nü nümüsunung. Ako nü thingnü nyitsarü adrong mülichibenung. Asikiti miki tsü amüsingnü mülibejünung. Limih la lirüti apüm nü thingnü ngekanung. Ako nü chahnü amülichi amüla ngunung Tsingrangba yu tsünü khütang tsitsa yo lile. Ihsanü thali adesü khüdu khanglang khüdu khi jowünung arüh taku tsü hita khire. Yongkhi tsü khüde terü po wünang kanglungrü ko ngulang thüre lire. Yongkhi tsünü asü kiti kih tsü müsing kangsohre ko hütsü khüde terü po wünang hütsünü akang hiro jüre. O amüi jünirüti. Nü khüde liro, nü khüiba mütüm la po yoro. Hütsüri apüm la, rangmü kanglungrü hütsü yongnü akang lisohba du mah. Tangi nyitsarü, amüi tsurü, mükhümchorüti, Tsingrangba chah müyudsirüti, apüm, hütsüba kih yongnü, nü chah thingnü, arüh akang lire, amnü amüsa, akang kinü tong, adela nünü bikhonü, nü hütsüla künyang longphinü tsürü. Abüdongba Jisu Khrista-nü nü thsayahiya la bichi müsurü. Abi amüwanungnü, nü jingnü rüchirü tsü, nü licho apüm la, hütsüba mülung tsü zikehsohnung. Nü khüiba, kula müta yoro, arüh ku tsü amüwanü jingsohnung. Nü khüiba mülung la, pü yoro, hütsüba mülung tsü akünyangnü jingnung. Nü liba apüm tsü atsingsenü jingjünung, Abüdongba Jisu Khrista nünü jinglirüti. Abüdongba rü yongkhi la tsü thingrüti. Abi amnü amüsa khyüchoba künyang lirüti. Khüde khüde wünge, nü alichah tsingse jünunge ko Bible tsünü khütang tsitsa yo lile. Ihsanü thali arüh thüre la tsünü khithing khanglang Tsingrangba yunü hita yo lile. Enkleti kinadong lanü, Enklaim kinadong chi kibe khümla tsü ngurangrü linung ko hütsüla arüh yoje thsanung. Hütsüla Mediterranean kiti la licho ngulang papa toi linung arüh thüre kheh ta kibe khüm ayung la liba kiting ko changthü zeba kih tsüla amütsing mükangnung arüh la mii chürochi kangnung ako yo lile. Hila khode ihsanü te tsü hiba müngucheh amüla khithingnungnang. Khüdubi shilala atranung aringnung. Abüdongba Tsingrangba-nü sako hiba miki la amunglangnü, nyüchürolangnü poroba, kih poyosohde, miki tsü amütsing kangpehcho. Lüpcho hütsülanü kakyo ngucho, tange sako kiting khüila, hiba kihnü wü müchicho, aronü ting yange hütsü tsüla asu sudu linunge ko arüh thüre kheh la yo lile. Kih tsü akha, amümüsa, hi amünyirü, mütüm khüdula du ihsa linung, yang khüdula du ihsa aro linung, limih khüdula du ihsa linung ta Abüdongba Jisu Khrista amnünü müchingrüti, Abüdongba Jisu Khrista chah müyudsirüti la arüh la kih akha asusu du mümülichiko licho kyonü amünyirü alongdi müli hütsüta linung tange Abüdongba kihnü chirüti ako abi yocho nyirüti tsüla khüdubinü miki tsüsü müsing kangsohnung, ayungnung thsanung, ko lüpcho nengdang adrongde kangnung e, ko Tsingrangba yu tsünü khütang dsitsa yo lile. Nü müchola, nü parangchola, nü rachichola, müyudsirüti adrong lasih thsamüla amünü jing, amüwanungnü jingnung. Tange sürünü Abüdongba yu mükhehchoro, sürü amünü jing müliro, sürü khanglang she liro, sürünü Tsingrangba yu tsü khehchoba, fülilangnü yuchinung, tsalangnü pache tsisohnung, tsalangnü yuchinung, fülilangnü pache tsisohnung, ko sürü akang. Pava chah kih tongkehcho roh-i lirünang, arüh nengdang, sü ko kih khüli amülichi müngunung, akosha ngunung, Tsingrangba yu tsünü khütang dsitsa yo lile. Achangka tsü, arüh thüre anyüh tsü hiroh-i khire. Yongkhi pekhüm, anyüh dinglang tsü atsunung chikhinung singdong lüpcho linung. Arüh awa tsü khodesü mümükunung, ko arüh chah singsi tsü müsikanung. Cho mükhu arüh chahnü singsi asi sinung. Tunüo arüh tsü amübükuh lanü pochehba kihnü khare. Singdongti tsünü atsunung jünung ko arüh awa tsü nyitsarü kyangnung la bichinung. Hila, adesü ihsanü thali Mishacho 22, Mishacho 22 arüh khüdu tsü khiting khangla. Ninglang riwürü akang kih shurü longkyo ariri, Tsingrangba ko sanza pümji lanü chüro yangdi yanglong la poba yongkhi tsü ite ngusohcho. Yongkhi pekhüm anyüh dinglang kang la cho mükhu singsi thüre anyübi siba akang singdong tsü yacho, ko awa tsü yuchoti kyangnung nengdang licho. Hallelujah. Tsingrangba yuse arangcheh. Ahi azengtacho la, Ezekiel-nü thracho, akhi 47 ko asi azengtacho la, Johan te mishachoba akhi 22, hütsü kihtade, amüsarü khüta müyamürü künyang linung, amüsarünü khüta hiba singsi atsa tsü tsunung, chonu mükhu asisi tu sinung e, ako yo lile, hi anyemüyangnung, ako amüwanung yusi. Adam ko Eva nyü Eden tala, singsi ako lüpcho tsuba yongba Abüdongba-nü khüi thrinü yoba jücho. Hütsü tsu yongnü liko ta Abüdongba-nü mümülacho tsucho khunü anyüh ibecho ta hiba singsi ade khüi ihsanü arüh 12 ko Mishacho 22 khiko hila amüsarü nengdang, afüla, amii nengdang, müyangnung nengdang du mah, tanyesü, atsa ko amütsa müdhenü, hiba singsi tsude, o, amünyi tsü hütsüro yeko, ako amüsaba tsü hieko, ako changchehnü müdhenung khyanglang, hiba singsi tsü arühnü tsunung. Sürü athrochehrü liro, sürünü Abüdongbarü kihkhala, züdu konü hiba yongkhi la, atikehlang ihsanü nyichorocho kyonü. Inch asang müyalanü tikeh konü, ahungko chinü, ako ngunü sürünü Abüdongbarü nüla, tsedu tsero arühla, hiba kihdi keh wüpü khanglang. Abüdongba Tsingrangba-nü yoba jüba amüwanung, Eden ta, ninglangrü tala arüh tsunu tsuyongnung, kakyonü rungnüm yoba jünung, ako chonu mükhu singsi sinung ko yoba, hiba amünüsi tsü anyemüyangnung ko amüwanung tirü ko. Amü ihsanü tsüdi, yuje la ako ngu nohlüm atsa kyo, amünü amüsa lümchung sürünü tikehsohro, arüh akangnü, hiri singsi tsü tsu, arühnü künyang longphinü Abüdongba yola linung. Ta nyichorocho kyonü, yongkhi ako kihding sü ko, asi kihdi hila, khüiba nyüchürolangnü poroba, yongkhi porangpü, kih amütsing kangnü, ayongnung tsacho, arüh nengdang amüwanung ta, sü ko yongkhi tsü porang ngesü, hütsü amünyi liba, khüi müyorüta cheh konü, amünyi du nguchinü, amünyi langla du tsero, arüh tsüla, tusü akhyacha müliba, alongdi müliba, pehjünung e, ako yo lile, hütsü amünyirü khu, hütsüeko ihsa apümnü. Abüdongba Jisu Khrista-nü ihsa nyüba müipi tsichehba hiba akangnung kinadong la nyümong mükhu ihsa amnü jingdang asila. Ihsa tsüba arüh papa papa adikehlang amünyüm la kihsa sala tsüso aza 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 azanü khüdupinü kih amüling la ako lüpcho. Ihsa akang la Abüdongba rü thsayahiya la yingyanü alila müjekehsohba limih amünyi hila mülisohba nü amüla ala thimüsunü Abüdongba rü akangchehba langla tsehnung khüta akünyangnung ko amüwanung hütsü nyümong khüdu. Athrochehrüti, amüsarüti, khüta khüta nge nünü hütsü tsurire, yongrire, ako nünü tsehnung. Yutsirü akang la, khüta Ezekiel te nyü khüdunü, khehüp hajar khüdu nowali, lang asi. Adisü thali khehüp hajar khüdu nowali, lang asi ko hütsüla tsehsohcho hütsü kyonü, yutsirüti, nü nyümong mükhu lang asi la. Lang papa la, nü no tsehnung e, hütsütade, ala künyang, ala amüwanung la, Abüdongba Jisu Khrista nengla nohlüm atsa kyo tsehnung. Khrista te tsehde, lümdanü, phamüling, alongri, tusü mülinung, Abüdongba rü akünyang la, amünü jingda. Bekhulang khüta ko, ilang tsü ako ngu tsehnung, khüta ko adesü, aronung la tsü, nohlüm atsa kyanung, hütsüba nü thingke tu ihsa künyang tsehnung thsachonü, ihsa apümnü, Abüdongba rü yongkhi la tsehnung, Abüdongba rü lang la tsehnung, Abüdongba rü kinadong lanü yongnung, ko hütsüri apüm tsehkaba khanglang, tsalang falilang yoba jüba, singsiti tsü chonu mükhu la tsunü, ihsa akang liwünungba, Abüdongba-nü thsathsa atsa yoba jülenung, rong. Amüi sanü zati ihsa apümnü, hiba ithinto müchidashi, Abüdongba rü langla künyang longphinü, Abüdongba Jisu Khrista yocho nyi tsehnung ko, hiba yu khüdunü ihsa te chehchore, khütoinü yuchiko, ayuchirüti apüm Tsingrangba-nü mütozah, müwajüng, dangkhidangnangre. Apüm michah akohrü akang Tsingrang, nü khyang anengse jünung khütang atsata ko atsalang. Tunüo akang ayung, akhümchorüti nünü no tsehnung, limih la künyangnü ninglang yanglichi, ahechi limih la, ako ngunü liwünung, nü yukhunü ihrü te michahko. Hiba Ezekiel tsehsohba, langla tsü nyümong khüdu ihrü tsehnung. Nünü Johan te michahcho kyo, hütsüba mütüm la ihrü linung, nyümong mükhu ihrü tsehnung mükapde, amünyinü, ihrü amüko ngusohnung, adrongbi thsatsüre, phamüling jüre, hiri apüm kohchehnung nünü, tase asi, amnü asi nünü ihrü khyang müyojüng. Nguchiti thüm ihrü zasho tsinung, Khrista achomang langnüba ihrü apüm te zeh lingba, nü khehla piyocho, anengse ko atichi amülacho dangkhidangnangre, lede Abüdongba, nü lümcho roh-i du thsaang. Amen.